Azul, azul merra fell-awen, lɛeslama-nwen, ssarameɣ d akken telham. C'est juste mon avis, aql-aɣ la période n Remḍan, ad iniɣ ṣaḥa Remḍan-nwen déjà, ṣaḥa ṣḥur-nwen, ṣaḥa ifaḍan-nwen. Igad yuẓawen ad s tezmert-nwen. Ma d-yaweḍ Remḍan, la période n Remḍan, nettferriǧ akkit les films kabyles, les séries kabyles, nekk cfiɣ mi lliɣ deg tmurt, avant ad ffɣeɣ, ad nečč akk imensi akken, après avant ad ffɣeɣ ar berra, ad nleɛb loto et tout, nettferriǧ les films i d-yettɛeddayen, neɣ ad naweḍ s axxam deg yiḍ, nettawi-asen ɣef lweḥda. Mais moyen nettferriǧ akkit les films i d-yettɛeddayen, nettferriǧ Dda Meẓyan, Azaɛzi, Bergaz. Franchement, ça a été bien. Neḍsa-d imir, neẓra, nettwali, nettaḍsa, vraiment, on a bien rigolé. Nḥemmel le moment-nni, akken tḥella d-yaweḍ la période-nni, nferreǧ akk les films-nni, ça fait plaisir. Et tura aql-aɣ en 2026, normalement, je peux dire, baqi 2026, llant les moyens, mačči am zik, développé akka cwiya teswiɛt quand même. Iɣaḍ-iyi lḥal, ama walaɣ indi s lindi aseggas-agi, walaɣ les films-nneɣ, d les films n wiyaḍ. Rriɣ-tt s Lḥayat, par rapport à la bande-annonce, lfilm-nni d-xedmen, anda i d-ilɛeb Rifka Lmuhaǧir, neɣ anda i d-ilɛeb, ad d-tinim taḍsa, nekkni d taḍsa kan, nettwali Marwan Gerwabi, dégourdi, tettwaliḍ le réalisateur Amin Boumdine ixeddem-d, yeɛǧeb, cinéma, dihin, dagi, le jeu d'acteur, même si d taḍsa, d tiɛuggna, mais yefka-yas azal, l'image, les actions, imeḍqan. Nekkni, kul ass, bâtiment, tlata les étages, tagi tettnaɣ d ta, tagi tettun-d argaz-is da, yiwet teffeɣ-d s lmucubbal, yiwet teffeɣ-d s tgerzimt, yiwet teffeɣ-d s uḍebbax, yiwen ad yesqewqiw, yiwen ad ixeddem akka, yiwet ad teṭṭef tamesmart ad tsemmer asebbaḍen. Ad sɛewjen akk ayen. Ayɣer tmesxirem ɣef widak ihelken? Ayɣer lecɣal-nwen ḥaca, acu, dayen, c'est une période neḍsa-d akk mi llant les moyens. On veut voir du cinéma, on veut voir de l'art. Alors que neẓra belli c'est pas les acteurs i ixuṣṣen. Nesɛa des bons acteurs. Nesɛa vraiment des bons acteurs. Tu vois, à travers les vidéos kan, yiwen s les téléphones-nsen, les créateurs de contenu, tu vois, anda xeddmen, wid ixeddmen les courts-métrages, tu vois, la YouTube, aṭas i yellan deg tmurt, avec peu de moyens, mais akken i xedmen vraiment beaucoup plus, u akk d-xedmen akka akk Remḍan n Leqbayel TV, ayen akk d-xedmen. Ayɣer i sen-nettakem ara, ayɣer i nettawim ara, ad ten-tɛawnem, parce que lui, juste avec son idée et son simple téléphone, ixdem-d un bon truc. Alors là, si y a un producteur, ad t-id-yawi, ad t-iɛawen avec son budget et tout, ça va être bien, non? À travers les scénarios-nwen, acu ara nefhem, win ara iferrǧen, ad s-yini qbel-agi, s-yini argaz teḥqer tmeṭṭut-is, argaz yettnaɣ tmeṭṭut-is, argaz yennuɣ d gma-s, tameṭṭut tennuɣ d gma-s, teṭṭef i tcumit, teṭṭef s lbayeḍ, teṭṭef s uḍebbax. Est-ce que l'image-agi nettɛic vraiment réellement, est-ce que nettwali l'image-agi nettwali vraiment? Ur fhimeɣ ara. Bɣiɣ ad fehmeɣ. Alors que normalement, dans vos scénarios, ilaq ad tesɛeddim les messages. Ilaq ad txedmem des beaux scénarios. Un scénario réel, c'est ça qui touche. Lḥaǧa yesɛan lmeɛna, lḥaǧa yefren, win ad tt-iferrǧen, ad t-id-tessakiḍ, ad yebɣu ad ixdem akken. Ur ẓriɣ ara, aql-aɣ deg 2026, llant les moyens, tzemrem ad txedmem kter. Alors, da tmesxirem ɣef widak ihelken, win ad ixeddem akka, win ad ixeddem akka, ça c'est dépassé, dayen. Quand même, wayit Lmuhaǧir, teẓriḍ vraiment, la qualité d'image, c'est du Netflix. Deg tmurt Fransa, c'est un bon scénario, c'est quelque chose. Cwiṭ, cwiṭ, l'épisode, ad tḥerḍ ad twayeḍ le deuxième épisode. C'est très touchant. Ad d-inin wagi, c'est un film bien et tout. Ad nruḥ ar taḍsa. Din taḍsa, nekkni taḍsa i nexdem. Bah, je trouve que win d-ixdem Amin Boumdine, le réalisateur, dégourdi. Ruḥen lwan fell-aneɣ, ruḥen lwan. Ruḥen lwan. Nekkni mazal ad yettsemmiṛ s iṣebbaḍen-is, la qualité, c'est un son Nokia. C'est un son Nokia C9. C'est portable, c'est réalisé, amek? Ma teẓra. Parce que je sais très bien qu'il y a des grands réalisateurs. Ma twaliḍ, vraiment, je vois des chanteurs kabyles, point des réalisateurs, c'est des réalisateurs, les clips-nsen ttbinen-d d les films. Il y a des grands réalisateurs. Ẓer belli qu'on a des grands réalisateurs. Il y a du matériel, il y a des moyens. Mais il n'y a pas un beau scénario, je sais pas. Il y a des grands producteurs. Il y a, en plus, je sais très bien que llan aṭas n les scénaristes, c'est aṭas n uqerru-nsen, ẓriɣ ara ayɣer. Ẓriɣ d acu d problème, toujours, syin neɣ segnen. Syin ad d-ssakun la génération à travers les films, parce que aql-aɣ dans un monde anda nettwali akk, ntabaɛ lweqt, ad d-yaweḍ Remḍan, nettferriǧ akk, nečča akk les télés, nettferriǧ akk deg les réseaux, ayen d-yeffɣen, nḥemmel wayi. Ayɣer ad tesɛeddam les messages, ayɣer ad txeddmem les scénarios ad d-issakin i ɛibad, ayɣer ad txeddmem les scénarios, ayɣer ad txeddmem ayen yesɛan lmeɛna, ad d-naki, ayen ad nɛaned, ayen ad netbeɛ, nebɣa ad d-nekker. Txeddmem-d kan yiwen, tisemmarin-is, ya lqahwa. Axi lqahwa, domino, neɣ Remḍan, neɣ wa, neɣ tissnem. Je parle pas des acteurs, hein, parce qu'un acteur yexdem, iruḥ ad yelɛeb le jeu d'acteur. Je parle des scénaristes, wigi d-ixeddmen les scénarios-agi, bɣiɣ ad ẓreɣ pourquoi. Ayɣer i nugi ad navansi? Ayɣer ulac le développement? Ayɣer? Ayen? Est-ce que d nekk i yettwayen akka? Ruḥen lwan fell-aneɣ wiyaḍ.